Phari, chwng tini Kaitorni bororokni nukhung khajak, bo bahai wngna nang, chwng tini o Kaitorni kok bai khe uansuk laiano. Christian family wngnani thangkha khe tamo nang chini o langmao, chwng abono twi kisa uansuk laiano. Christian family wngnani thangkha khe Kaitorni kokthai baino a nukhung songchajakna nango, bororokni bahan bwtwini muchung twi ya. Aboni bagwi jephuru chwng Kaitorni muchung twi nukhung wngano, aphuru kubuino Kaitor chini nangmani rokno supungwi bo rinai. Kaitor a nukhungno Phola Kwthar bai twi budulnai, tei a nukhungo khakchangmung kupulung khe bo toninai bo. Tei Christian family no omo hai khe bo sao Bible o, chikonsa kaisa chuknoha hinwi sao. Chikonsa chuknoha oroni simi chengwi thang hinwi sao. O chuknohani kaisa sampili o poito khlainai rok phunugwi mano hinwi sao. Aboni bagwi chwng nukhung khatani bo Kaitorni mungno lobwi mano. Nukhung khatani bo Kaitorni mungno sakki kaham khe riwi thang mano. Chwng poito khlaima bai, Kaitorno surima bai, kaham khe chwng nukhung khama bai, kwthalai tonglaima bai, chwng kaham sakki riwi thangwi mano. Aboni bagwi chwng tamo dorkar nang hwnba kok biti. Kaitorni aroni kok biti belai khe nangsugo chwng. Chwng nainai Lekhamung 23:9. Ang khuk tangano, tamo sanai di. Ang hachuk sakani bororokno nukhorkha, hatai bochlong sakani bororokno naikhlaikha. Naidi, o bororok dopha kaisa khe tonglaio, borok tei kubunni dopharok bai gwdal laiya. Oro Balak raja Israilrok kwplai wngwi thangmani nugwi, Israilrok je jaga twi thang, je rajyo twi thang, aroni rajano, aroni borokno mechenwi thangte tongkha. Hakhe Balak tamo khlaikha, borok bai to judo nangwi joi wngya, tamo khlainai, swraimung nangnai borokno tubui phaisinai. Omo hai khe borok tamo khlaikha male Balam hinwi khoroksa diyari, a Balam diyarino tubui phaikha, "Ning Israilrokno swrai di," hinwi aro tubui phai. Kintu Balamno tamo sakha hwnmale, "Ning a Israilrokno swrai manglak," hinwi sa. Tamni karon borok ani borok, borok ani muchung twi tongo. Aboni bagwi bo mura saka twi jephuru naharkha Israilrokno, bo tamo sanai di, "Ang hachuk sakani borokno nukhorkha," hinwi sao. Sabono? "A Israilrokno nukhorkha," hinwi sao. "Hatai bochlong sakani borokno naikhlaikha. Naidi, a bororok dopha kaisa khe tonglaio," hinwi sao. Nukhung khanani oro chwng kaisa huijak kok nugo, tamo hwnmale dopha kaisa khe tonglaio, kaisa khe tonglaio hinwi sao. Thansa khe, kok kaisa khe kwthalai tonglaimani kokno oro sao. Obo aswk kheno kwthalaio je borokno kubun dopharokni slai juda khlaio hinwi sao. Obo aswk kheno kwthalaio kubun nokrokni slai, kubun poito khlainairok, kubun mwtaino khulumnairokni slai teibo kaham khe kwthalaio hinwi sao. Aboni bagwi chwng nukhung khatani chini tamo nang hwnmale chwng thansa tei tamo kubun dopharok bai gwdailia hinwi sao. Chwng kaisa gotona udahoron nailaiano, kaisa family, Genesis 6:11, bahai khe borok kubun dopha bai gwdailia, oro chwng oro kaisa nuknai naidi, Noani kothoma. Aphuru Kaitorni mokolo o hani bororok chaya wngkha, tei o ha-o tong kutung kupulung wngkha. Naidi oro tamo sa, a Noani jorao swngcharni bororok kaham khe bo se kwrwi hinwi sao. Kaitorni mokolo jotono chaya mang tei kutung kupulung mang hinwi sao. Tongthok laimani, sakni muchung twi tonglaimani kupulung mang hinwi sao. Kintu oro sakhe nukhe tamo naidi, 12 o tamo sa naidi. Hakhe Kaitor hano naikhlai nai nukha, naidi, abo hamya bai kupulung wngkha. Bebak bororokno ha sakao tongmung hamya khe mang tonglaikha hinwi sao. Joto tongmung hamya, tei bad baki dopharok tongmung hamya. Kintu oro 9 o chwng porikhe nugo tamsa Noa Kaitor bai kwrwngwi tong hinwi sao. Tolani 9 ni last no ang porikha. Noa Kaitor bai kwrwngwi tong hinwi sao. Mane aswk poristhiti hamya bo, aswk dopharok sak sakni muchung twi tongwi bo, bo aro saichung. Tamo khlaikha bo? A je kubun mwtaino khulumraknairok bai gwdalwi thangliya hinwi se oro nugo ble srai srai gwdalliya hinwi sao. Obono nukhung, chwng Kaitorni nukhung, Kaitorni je Christian family rok, swngcharni bororok tongtwi khe tongthaiya. Swngcharni bororokni nukhung bai chini sutai kwrwi. Oro Bible o belai khe srai srai khe sao, chwng chuknohani kaisa chikon aboni sampilino phunukna nang hinwi sao. A nukhung aswk khe chini bagwi daityo rijak. Kaitor chwngno daityo kotorma rijak. Chwng muchungtwi nukhung khainaiya. Muchungtwi chwng chini ma baba nogo achai phaiya, kintu chwng Kaitor chwngno option riya, nwng bo nogo achai phainai hinwi chwngno option riya. Kaitor muchungtwi chwngno rohorwi rwo. Aboni bagwi chini kaisa daityo, chwng a nukhungni bisingtwi khe Kaitorni mungno lobnani. Nukhung khamani bisingtwi cherairok, cherai khonairokno naikolmani bisingtwi Kaitorni mungno lobnani. Abono chwng fail wngwi tongo tini kwbangma. Oro Noani example nugwi chwng swrwngwi mano je oro kubun dopharok bai gwdal laiya, kubun poito khlainaini tomung bai gwdalwi thangya. Naidi, Noa saichung sibla oro Noa sai mankha mo ble, ang saichung se swngchar ha gwnangwi jotono tongthoktwi tonglaijak. Thangwi paijak kha, abai saya ble. Noa alada khe tongkha hinwi sao. Gwdal ya hinwi sao. Boni tongmung chamung bai gwdal liya hinwi sao. Borok bai to tongo. Bo to alada yo. Hai phano borokni a tongmung bai gwdal liya. A nukhung abo hai wngna nango. Tei kaisa 2 number aro thanglai ano puila ni. Lekhamung 23:21. Jakobni sakao hamya nukliya hinwi sao. Jakobni sakao hamya nukliya. Kaitor je nukhung songchawi rinai, bo to chini nok phasing naharwi tongo, nono nai tongo. Chini chayarokno bo goniwi tongo. Kintu je nukhung, ao, chaya to tongo. Nukhungo walaimani bo tongo. Kok banglaimani bo tongo. Hai phano hamjaklai kwthalaimani bisingtwi, nakarlaimani bisingtwi khe a nukhungno kwrak khe tisamani bisingtwi. Kaitorno jora riwi, Kaitorno bokhorok swnamwi, Jisuno bokhorok swnamwi je nukhung tongnai, a nukhung chaya chukyano kholobwi pai mano Khristoni thwi bai. Aboni bagwi Jakobni sakao hamya nukliya hinwi sao ble. Oro sao Israelni sakao bo tekto khlai manliya hinwi sao. Satokmung tekto a nukhungo bahai phaisinai ba. Je nukhung already Kaitorni nukhung. Je nukhung already Kaitorni thani-o bokhorok monjak. A nukhung bahai khe tei tekto o phaisinai ba. Sabo tekto rwi mannai borokno, borok de jesa khlai phano a Jisuno tei yak se yakarliya hwnkhe kulum kasamwi bo. Aboni bagwi oro sao, Subraiyung borokni Kaitor borok bai pal tongo, tei bo se borokni habugra hwnwi chirigwi lob lai kha hwnwi sao. Kaham khe chwng oro uansugwi nai tamo sa. Subraiyung borokni Kaitor borok bai pal tongo hwnwi sao. Chini daitw bisi kotor nai di. Kwbangma nukhung khao, kintu a nukhung bai Kaitorni mung lobjakya. Iro sao, Subraiyung borokni Kaitor borok bai pal tongo. Chini nukhungo, ani nukhungo Kaitor pal de tongna? Chwng girjao thangphuru simi de kaham khe chwng thanglai sinai. Nukhungo khe ani Kaitor kwrwi de wngkhana, chwng uansukna nango. Oro tamo sanai di. Nukhungo pal tongo. Tei tamo a nukhung, je nukhungni bisingtwi tamo chirikhogwi lob lai kha hinwi sao. Mane, o nukhungni simi Kaitorno lobmani khorang phataro thangnai hinwi sao. Bisi daitw kotorma. Kaitorno khulumyarok, takjak mwtaino khulumnairok sarik thakhe borokni nokni simi khorang khana ble khereng, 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 jephano khana ble. Kintu chwng poito khlainairokni nukhungni tamo kho Kaitorno lobmani khorang, rwchap-laimani khorang, surimani khorang thar thar. Aboni bagwi oro sao. A nukhung bo hai nukhung wngna nang hwnmale, Khristanni nukhung bo bahai wngna nang hwnmale oro sao. Israelni sakao bo tekto khlai manliya. Abo small heaven, kaisa chikonsa chuknoha, bujina bagwi se sao bang. Kaisa chikonsa chuknoha, a nukhung swnamwi man hinwi sao. Tei kaisa 24 ni 5-6 o thangano, oro sao nai di. Nini ri norok, o Jakob, nini tongthairok bisik naithok, o Israel hinwi sao. Nini nok, Kaitor sao. Je Christian family ni nukhung, a nok no Kaitor sao ble bisik naithok hinwi. Tala nugwi hamjakmani ya Kaitor obo. Kaham kaham khe nok sajokjak nugwi hamjakmani ya Kaitor obo. Rang tongo hwnwi naithok hwnwi samani ya Kaitor obo. A bisingo tongnaino nugwi sao. Kaitor sao, tamsa nini rik nok, rikni nok se. Jakobno khe sao oro je rikni tambu khamano se sao nahale. Dalan buya, kutha nok buya. Rik bai swnamjak tambu singwi tongmani se. Abono se sao Kaitor, "O Jakob, nini tongthairok bisik naithok," hinwi sao. Bisik naithok nini a tongthairok. Chwng tini o Kaitorno, Kaitorni mokolo chwng naithok khe tongwi de mankha. Kaitor chwngno jora rikha. Kaitor chwngno joto swnamwi rikha, nukhung rikha, jora rikha joto jagao. Soyo tamsa harungrok hakchalo pholokjak hai, twima rukhungni thaiblwng hai, Subraiyung kaimani aloi buphangrok hai, twi rukungo sidar buphangrok kaijak hai hinwi sao. Tamo a Jakobni nukhung omo hai kuplung hinwi sao. Tamo harungrogo, harungrok hakchalo pholokjak hai hinwi sao. Kaitor kuchuk twi tongwi Jakobni nukhungno sai tongo tamsa twima rukhungni thaiblwng hai hinwi sao. Twima ganao je thaijak bwthai hai hinwi sao. Sob somoi bwthai thai tongmani kokno sao. Obab kwrwi, bo bahai obab, rang puisani obabni kokno se khakchangmani obab kwrwi. Jisuo tongwi phaimani a khakchangmani obab kwrwi. Je mwthangjakjak, je Kaitorni muchungtwi tongnai bororok abo sai mano. Je ekbar a borok a Kaitorni a khakchangmano jodi taste mankha, sai mankha, a taste no je kunu muhurte, je kunu paonani binimoye a borok abono nanani bagwi bo khasik khasiknai, ekbar je sai mannai. Aswk khe tasty, aswk khe kothok, Kaitorni o khakchangma nukhungo supungwi rimani abo buji chwng pai manglak. Aboni bagwi abo rang bai pai manya, a nukhung khakchangma abo kunu manwi bai pai manya chwng. Biyal tongphuru bo Kaitorno chwng lobwi tongwi mano. Aboni bagwi 23 ni 23 o, Jakobni bagwi mungsa swraimung nangya hwnwi sao. Oro English bai porikhe nok saimanai, montro nangya hinwi sao. A nukhungo montro ri manya hinwi sao. Tamsa, Jakobni bagwi mungsa swraimung nangya, Israelni bagwi mungsa diyari kwrwi. Tabuk khe Jakob bai Israelno sajaknai, naidi, Kaitor borokno tamo khlaikha. Chwng tabuk phano kwbangma Khristian nukhung montrono kirilai tonglaio, bui hamya de khlaino kirilai tonglaio. Tamni kiri himanle bo Jisu bai kwdaila. Jisu bai kiringya. Er bisoi bo khanawano je Khristian nukhungo montro nangwi thaka hinwi. Chwng abo aram se kheno saimani paimano. Aborok bumung simi se Khristian. Abai Khristian bo nango, montro nango. Bo bahai Khristian montro nang je Jisu bai kubui no kwrwi. Saka saka tong phano Jisu bai kubui kwrwi. Baksa baksa Khristian montro no kirijago bwle. Tabuk kirijago bwle. Tamni ba, yango asol bai se nangya khe. Yango Bible sao bwle, Jakobni bagwi mungsa swraimung nangliya hinwi, kunu swraimung, jeswk phano montro kotor wngthun, sakal montro wngthun, rokto banung se thung, abo kunu phano, kunu phano ya. Kunu phano ya. Obono bujui manani somoi nangkha angbo. Nango montro nango hinwi. Ang sao montro nangya. Chini sakao montro nangwi se manya. Aboni bagwi Jakobni bagwi mungsa swraimung kwrwi hinwi sao. A nukhungo sabo swraimung rinai, je nukhung Kaitorni muchungtwi se tongwi tongo, Kaitorni mote se tongwi tongo, a nukhungo swraimung bahai phainai ba. Aboni bagwi Israelni bagwi mungsa diyari kwrwi kha hinwi sao. Mane, borokno sajaknai, swraijaknai, bwskangni tamo wngnai wngya sajaknai tei keni dai odhikar kwrwi kha hinwi sao. Joto Kaitorni under o, joto Kaitorni control o. Aboni bagwi naidi tamsa, naidi Kaitor borokno tamo khlaikha. A nukhungno nugwi bui sasinai, o nukhung Kaitor borokno tamo khlaikha naharlai hinwi. Bui hinnai, o nukhung Kaitor borokno tamo khlaikha nukha de hinwi. Aboni bagwi chwng Christian family wngna nango, as a Christian family. Ang Christian, ang kunu hung khajak abo haiya, o Christian ni meaning sa juda. Christian ni meaning wngkha mai Khristo ni uklogo himnai se, Khristo ni uklogo himnai. Kintu yango sini ang Christian no tamo bui sikok khlai phuru bo Christian tongo, dogano achugwi tas theng phuru bo Christian tongo, a Christian ya. Oro sao Christian khoroksa wansuknai khub kaham kheno wansukha. Christ naidi do. Chris ian, IAN last o khe. I am nothing, nothing si abo. Khristo kwrwi khe ang kunu phano ya. Abo se Christian. Khristo kwrwi khe ang kunu phano ya. Kintu borok abo le, ang bo Christian no bole koi girja khlaimani 1 bosor wngwi thangkha. Abo sao ang no Christian. Kisu kisu Christian chini motha o ang sanai. Ang roibar rogo kok saklai ang sanai. Thwinani logi mannani bagwi Christian wngwi tongjak tongo ang saimano. Chini motha o. Thwi phuru logi mannani mandrop. Kailai panda phuru logi mannani bagwi, mathangjaknani bagwi ya. Khristo no omo khe swnamwi tonkha, mathangjaknani bagwi ya, mathangjaknani bagwi se a Jisu, mathangnani bagwi ya khe kwrwi tongwi lab kwrwi. Kintu chini aro dukher bisoi, kisu kisu family tongo, abo khe aborok girja ekdom phaiya, ekdom phaiya borok. Borok tamo khlai, thwi para o majority Christian wngwi thaka ba, Christian bai kwthai ma tongnai, ani cherai no phano rohorwi tongnai, ama hai tongo. Aboni bagwi srai srai wngna nango se. Mathai 24 ni last o tamo sanai di. Kwthwi tongthani sikru kuthumnai hinwi sao. Kwthwi tongthani sikru kuthumano. Chwng jodi kwthangwi no kwthwi hinkha khe, a Jisu kwthwi hinkha khe, sikru buphuru jan phai twlangwi thangno ter mari glak. A manam. Sikru tamo khlai ba? Sokjakno, manamjakno chawi nai. O durgondo komi rio. Kaitor allow khlai riwano a sikrukno thangsidi. A kwthwino chai paisidi. Acha, oro last. Kaitor borokno ha Ijipni kariui tubukha. Bolongni musuk hai borokni phan tongo hwnwi sao ble. Kaitor borokno borokni Ijip hani kariui tubukha. Omo hai khe nukhung khanani nangnai je tabukni bortoman nukhung ayang je otitni nukhung bai kubuino juda. O otitni nukhung kha khe Ijip ha. Tabuk nukhung khe kaisa chuknoha. Kaitor chongjakni nukhung juda wngnani se nangnai. Borok aram se khe saimani paina nangnai. Oma, o nukhung bai agini o nukhung, tabukni tongmani bai agini tongmani juda se ble hwnwi. Oro sao ble. Ijip hani tikhlai tubujak. Chwngno bo Kaitor kwbangma hamyani, kwbangma accident wngwi thangkhamo, kwbangma derai thangkhamo, aroni yakni sotonwi nai. A Ijip hani, a jwngjalni, a manakmani sotonwi tabuk oro tubukha. Ama hai tubujak nukhung wngna nangnai. Aboni bagwi phadi. Kaitorni kok abo wngkha babaini seng kubuk. Abono khwnakha hwnkhe Kaitor a kok bai bono rokha khlainai. Abono khwnaliya hwnkhe a kok baino Kaitor bono tannai, abo baino. Kaitorni kok aswk khe phan. Aboni bagwi o kokthai kokni bisingtwi Kaitorni mung lobjak thun. Chwng phadi kubuino a Jisu o chini a thwimani, a kailaimani slaibo kotor hwnmale tamo hwnmale mwthangjaknani. Kaisa gotona sai mathak se wana. Tibbot, India ni saka o Tibbot, kaisa desh ni bung. Aro prochar khlaina thangnani bung pogwi thangkha. Bo prochar khlaina thangwi aro tamo wngkha manle, boni cherairok hamya kwlai thangkha. Nogo kiphilna nangnai, nogo kiphilya bo. Kebo Christian kwrwi, bo simi nukhung kaisa Christian family twlangjak. Bo tamo khlaikha saida man, thwi thangkha boni cherai. Thwi thangkha, borok chaijon milowi phoblaikha, tinjon wngkhana, cherai khoroknwi wngkhana. Borok khoroktham milowi no phoblaikha boni cheraino. Kaitor tamni allow khlaikha. Aboni yagulo a tei masa cherai bo hamya wngwi nai ekui obostha, ekui ruk manjagwi phobwi ma rikha hinwi sao. Kebo kwrwi kebo phaiya hinwi sao. Aro to kebo logi kwrwi. Phobjaknani bagwi nai amai obostha phainai sini bo. Kangma borok kaisa jaga o ang prochar khaina thangmani. Thwilai phuru kebo phailiya ble, aboni bagwi ang Jisuno yakarwi thangkha hinwi sao. Mane bujisidi ta. A borok tamoni bagwi Jisu nongkha. Chini borok, chini mothano a borok babai wngnai. Je borok Kailaibari ni simi tongnai, a borok rok Kailaibari borok kwrwi hwnkha khe mogwi nai naidi bo tamo hino. Phailiya ble borok, phailiya. Thwiphuru phailiya ble boko hinwi complain bahai phainaidi. Je borok kubuino mwthangjaknani bagwi, mwthangjaknani bagwi yani bagwi Jisuni ukologo rik thanai rok borok bahai complain khlaio naidi. Kintu a je missionary, boni kunu complain kwrwi. Kebo phaiya, borok khoroktham, khoroknwi milowi phoblaikha. Paithak khe bihik bo thwikha hinwi sao. Bihikno thwiphuru, phobphuru khoroksa phaikha hinwi sao. A Tibbotni borok logi rinani bagwi khoroksa phaikha hinwi sao. A khoroksano Jisuno yachago puila. Abo hai kheno naidi, bahai khe barwi thangkha. Obo real gotona. Abo hai. Aboni bagwi phaidi aswk wngthun.